Fırat'la Güneş nerede? İçeride mi? Yoklar abi. Şahin'le Kadı abi var içeride. Kadı abi. Kadı abi. Zafer. Ha Zafer. Senin yüzünden. Zafer abi bir saniye. Çık dışarıya. Zafer abi. Şahin ne oluyor? Ne bileyim vurdu indirdi ya Kadı hocayı. Zafer abi. Aynen öyle. Oğlum ben size hep diyorum lan. Zafer abinin tersi büyük sıkıntı. Öyle güler yüz olduğuna bakma. Yaman Hoca'nın oğlu işte. Senin yüzünden Güneş'in nefesi kesildi lan. Sen de aldığın nefese gittin rampayla beraber bize tezgah mı kurdun lan? Ha? Sayın savcım, rahatsız etmiyorum inşallah. Beni hatırladınız değil mi? Hatırladım. Şu yasa dışı dövüş davası değil mi? Buyurun. Ne tezgahından bahsediyorsun sen ya? Oğlum benim hiçbir şeyden haberim yok. İki gözüme de baksın haberim yok ya. Dava dosyasında Zafer Günaltay'ın adı elebaşı olarak geçiyor. Ama inanın bana onun bu işlerle uzaktan yakından alakası yok. Elebaşı falan değil. Kumara çağırdılar beni. Kulaksız aradı kumara çağırdı. 2 tane acemi gelmiş dedi. Gel şunları kopartalım dedi ya. Elebaşı kim oluyor? Kim organize ediyor bu işleri? İnanın bilmiyorum. Ama daha önce ifademde de belirttim. Çok para ihtiyacım vardı. O yüzden gittim ben oraya. Sabaha kadar oradaydım. Yalan mı söyleyeceğim sana? Yalan mı borcum var? Ara sor lan. Ara lan. Ara! Sadece tek bir seferliğine gittim dövüşlere. Zafer de benim en yakın arkadaşım. Hatta kardeşim ailemden biridir. Eyvallah kulaksız. Eyvallah. Yok bir sıkıntı yok olur mu? Yok be oğlum ben bıraktım tövbeliyim bilmiyor musun? Neyse uzatmayayım hadi. Hadi tamam hadi. Görüşürüz. Doğru muymuş? Ha? İnandın mı şimdi bana? Şimdilik Kado. Şimdilik. İstiyorsan gel kamera kayıtlarına bak diyor. Bizim adımız çıkmış 9'a, inmez 8'e. Cin kada, şeytan kada. Ama bugüne kadar kimseye çarptığım da görülmemiştir ha. Tamam, yolsuzuz, şekilsiziz. Ama şerefsiz değilim ben. Kaç yıllık arkadaşlarımı satmam ben, tamam mı? Satmam. Yaman Hoca'yla da konuştum. Gittim, Kafkas'ta da konuştum. Gelip kendim gönüllü şahitlik yapacağım mahkemede. Kardeşlerimi tezgaha getirmişler diyeceğim. En fazla para cezası alırsınız. Olmadığın bir hukuk profesörü kalmıştı Kado. Bir yumrukla onu da oldun. Ay maşallah sana. Gözüm üstünde Kado. Gözüm üstünde. Beni bu yanlıştan çevirmek, dövüşten vazgeçirmek için geldi oraya. Elebaşı falan değil. Alakası yok. Onun suçu değil bu. İnanın benim yüzümden oldu. Yakalanan 5 kişi Zafer'in elebaşı olduğuna dair net ifade verdiler. Ne diyorsun bu işe? Onların derdi benim sayın savcım. Bana zarar vermek için Zafer'in üstüne oynuyorlar. Bir yamuğunu daha görürsem seni ellerimle düzeltirim. Ellerimle. Peki kim bu şahıslar? Bitti mi? Ha bitti ama vallahi ben de bittim. Bu ne canım 40 tane ahiret sorusu sordular. Yok şöyle mi yapıyor, yok böyle mi davranıyor? Nereden bileyim ben? Senelerdir gördüğüm mü var sanki? Anlaştığımız gibi ifade verdiniz değil mi? Ha pek iyi davranmıyor, ilgilenmiyor dedim. Arada azarladığını da söyledim. Yetmez mi? Umarım. Vallahi siz de verdiğiniz sözü unutmayın. Ben de bunu umarım. Hiçbir yerde adım geçmeyecek. Ben dostlarıma verdiğim sözü unutmam Mücella Hanım. Aa, biz dost muyuz ayol? Sırrımı sakladığınız sürece evet. Aa, vallahi benim ağzım mühürdür. Oldu o zaman.
küçük şampiyon. Ne diyorsun? Bak evin içi çok güzel de bahçesi muhteşem. Tam bizlik değil mi? Evet. Beğendin mi yine evimizi? Tuttuk mu şimdi? Yani sen istiyorsan. Peki sen istiyor musun? Vallahi ben beğendim oğlum ya. Ha? Tam bize göre. Profesöre soralım bakalım beğenmiş mi? Bakayım. Hı hı. Bak beğenmiş. Tamam. Tamam. Karar verdiyseniz Kararımızı verdik. Tutuyoruz evi. hayırlı olsun. Teşekkürler sağ olun. İsterseniz böyle geçin oturalım. Gel bakalım Güneş. Vallahi Yaman hocam çok teşekkür ederim. Söz veriyorum benimle çalıştığınızda pişman olmayacaksınız. Ben pişman olmam. Olursan sen olursun. Nasıl yani? Anlamadım. Bak gördün mü gelmiş Kerem. Bir de erken geleceğim demişti akşam. Kim ki o adam? Kural 1. Asla soru sormayacaksın. Nasıl? Hiç mi? Bu işe hiç başlamayalım. Bir dakika hocam özür dilerim tamam. Bir dakikada 2 tane soru sordun oğlum. Kusura bakmayın hocam ağız alışkanlığı. Kural 2. Alışkanlıklarından ve bugüne kadar öğrendiklerinden vazgeçeceksin. Vazgeçerim. Kural 3. Ringin dışında kimseye ama kimseye değil yumruk, fiske dahi vurmayacaksın. Vurmam. Kural 4. Hangi koşulda olursa olsun yalan söylemeyeceksin. Zaten söylemem. Ve 5. kural. Ringe çıkarken kinini, öfkeni, nefretini ringin dışında bırakacaksın. Boksun bir spor olduğunu asla unutmayacaksın. Boksun kirletilmesine ben izin vermem. Anlaştık. Bu 5 kuraldan birini ihlal edersen o salona giremezsin. Dokuz. 9. Sabah 9. Sabah 9. Merhaba. Hoş geldiniz Kerem Bey. Hoş bulduk. Erken gelecektin hani? Ya kusura bakmayın. Arkadaşlarlaydım dün gece. Nasıl geçti anlamadım. Gel bakalım Kado. Neymiş anlatmak istediğin mühim mesele? Vallahi önce iyi haberle başlayayım. Şu bizim çocuk vardı ya Yaman Hoca'nın salondaki. Yaman Hoca'nın öğrencisi. Evet. Neydi adı? Şahin. Oltaya geldi gibi. Yani daha gelmedi. Bunun neresi iyi haber? Öyle demeyin Tansel Bey, yani çocuğu gördünüz. Zıpkın gibi. Yani onun sikletinde öyle yetenekli çocuk bulamazsın. Çok para kazandıracak bize yani. Çocuğun durumu da kötü. Hamallığa falan başlamış, yazık. Şimdi ben onu yavaş yavaş zarflamaya başladım. Birkaç güne de güzel bir hediye paketi yapar buraya getiririm. Bitirmediğin işin reklamını yapma Kado. Kötü haber ne? Zafer. Bugün salona geldi. Bayağı bir üstüme geldi benim. Senin bu baskından haberim vardı. Bizi sattın filan diye. Şimdi ben sakinleştirdim onu ama Zafer bu. Bu işin peşini bırakmaz. Bu da kötü haber değil Kado. Sen daha kötüyle iyiyi ayırt edemezken biz nasıl seninle birlikte çalışacağız?
Tansel Bey, sen Zafer'i tanımıyorsun. Bak şöyle söyleyeyim aramızdaki farkı. Ben düşünürüm, yaparım. Bu yapar, sonra düşünür. Yani şu işte bizim bir façamız olduğunu anlasın, bu kapıya kadar gelir dayanır. Ayarsızdır yani. Ayarı yok. Çok korktum Kado. Küçük balık tutulmaz Kado. Yutulur. Ben hallettim Zafer'i, sen merak etme. Hayırdır ya? Bakıyorum sen bayağı rahatsın ha. Baban kızmasın. Kızamaz ki. Nasıl? Sabah sefere çıktı. Bir hafta yok. Bunu şimdi mi söylüyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. İnşallah müstakbel kayınpederimin işleri öylesine rast gider ki evin yolunu bulamaz. Amin de. Amin de. De. Amin. Amin. Biraz gül, belki şaka bir şey oluyor burada, bir gül. Benim keyfim yok. Niye? Fırat'la Güneş'i düşünüyorum. Nesli, ne kadar temiz kalbin var senin ya. Geldiler. Neredesiniz ya siz? Oğlum biliyorsun ev bakıyorduk. Ne yaptınız? Bulamadınız inşallah. Bulduk. Hatta şanslıyım, kapora falan da almadılar, okeyleştik. Artık kısmetse 1-2 güne taşınacağız. Baba ben yoruldum. Dinleneceğim. Güneş, oğlum. Ben seni bir bırakayım mı? Abi ben de geleceğim. Buyurun. Kolay gelsin Suna Hanım. Rahatsız etmiyorum umarım. Ne rahatsızlığı, hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Kötü bir haber yoktur umarım. Yo. Süreci hızlandırdık. Bugün de gizli tanığın ifadesi de alındı. Gıyabi mahkeme için başvurduk. Ne anlama geliyor bu? Ebeveyne haber verilmeden deliller doğrultusunda bir mahkeme yapılacak. Siz de tanık olarak yer alacaksınız. Çok yüksek bir ihtimalle Güneş'in devlet korumasına alınması kararı çıkacak mahkemeden. Peki ne zaman devlet korumasına alınır? Hemen. Karar çıktıktan hemen sonra. 24 saat içinde. O kadar çabuk mu? Al canım. Yapma böyle abi. Hadi al. Bir şeyler yedi mi? Yok, canı istemiyormuş. Anne madem bir şeyler yemedi, ilaçları niye veriyorsun? Kızım ısrar edince kendini odaya kapatıyor. Bilmiyor musun sanki Suna? Ne oldu peki? Niye bugün canı sıkkın? Ay ne bileyim. Bir adam geldi. Ondan sonra iyice bir tuhaflaştı. Niye? Kim geldi ki? Kerem, ben de sabahtan beri sana soracaktım. Kim o adam? Yaman Günaltay. Kim Yaman Günaltay? Kafkas'ın hocası. Ne diye gelmiş o adam bu eve? Beni salonuna kabul ettiğini söylemeye geldim. Ne? Kerem ne diyorsun sen? Lafınızın geçmeyeceği birini bulmam gerekiyordu yani. Buldum işte. Yarın Yaman Hoca'yla çalışmaya başlıyoruz. Baba. Baba. Baba ne yaptın? Ah be baba, ne yaptın? Albümü buldum. Bak,
Gülcü Selim'in maç fotoğrafları bu albümde. Al bakalım. İstemiyorum. Bakmayacağım. Hoppala. Hani çok istiyordun ya paşam bunlara bakmak. İstemiyorum artık. Niye? Biz gidiyoruz Yaman dede. Taşınıyoruz. Oo, o kadar acele etme. Orası daha belli değil. Belli işte belli. Ev tuttuk çok uzakta. Taksiyle gitmesi bile çok uzun. Ah, senin şu babanın inadı Fizan'a bile gider. Ya sırf benim dediklerimin aksini yapsın. Ev nerede? Bilmiyorum. Dinlemedim. Böyle bir sürü ağaçlar var. Bahçesi koskocaman. Artvin'deki evimize benziyor. Ama yine de beğenmedim. Hiç arkadaşım yok burada. Bir tek siz varsınız. Zafer amca beni güldürüyor hep. Neslihan ablayla da ne güzel geziyoruz. Bir de sen varsın. Senden ayrılmak istemiyorum Yaman dede. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum paşam. Çok seviyorum. Ay ne olur Nesli tamam yeter artık ya. Lütfen. Ya elimde değil Selvi. Bunca yıl sonra yanıma geldi yine gidiyor. Ya gidiyordu dünyanın bir ucuna mı gidiyor sanki? Gelir ziyaretine sen gidersin. Ne olacak ki? Ya sen Fırat'ı tanımıyorsun. O çok dert etti kendine ben biliyorum. Zaten babamla arası bozuk. Bir de yük oldum diye düşünüyor. Gidecek koparacak bağları biliyorum ben. Gitmedi. Dinlemez ki. Seviyorum seni de. Sensiz yapamam de belki kalır. Ya diyemem ki. Onu çok seviyorum tamamen kaybetmekten korkuyorum. Adımı bile almaz siler atar beni biliyorum. O ne demek ya? Ya sevmek ayıp mı günah mı nedir? Kardeş gibi büyüdüğü insansa ayıp. Ya herkes sevdiğine kavuşmak için dua eder. Ben Allah'ım al onu kalbimden diye dua ediyorum ya. Of. Nesli. Bak abim Fırat'ın yanına gitti. Belki ikna eder onu. Ha? Ne oluyor lan? Hayırlı akşamlar Zafer. Hayrı mı kaldı rampa yol kesiyorsun? Estağfurullah. Biraz konuşalım dedik. Senin gecen gün olmuyor mu? Yarın. Yarın geç olur Zafer'im. Bu iş bu gece bitmeli. Bu kadar prodüksiyona gerek var mıydı ya? Yani mekan falan güzel de yolda konuşsak olmuyor muydu yani? Mevzu çıkarmak isteseydik çıkartırdık Zafer biliyorsun. Buraya konuşmak için geldik. Bak Zafer. Sana bir teklifimiz var. Bu Kafkas denen herif ortaya çıktıktan sonra... Rampa, teklifin ne? Durduğun yeri değiştir.
Kafkas'ın yanında değil, bizim yanımızda ol. Bizimle. Hayırdır İsmail Aga? Seni çoğalttılar mı ya? Biz dediğin kim? Sen kimsin? Orasını karıştırma. Bizim yanında durduğumuz insanlar bizi ihya ettiği gibi seni de ihya edecekler. Kafes organizasyonlarını sen düzenleyeceksin. Hasılatın %25'i senin cebine inecek. Kafes davasından da yırtacaksın. Tertemiz yürüyeceksin bizimle. %25 iyi. İyi para. Kafa karıştırır öyle iyi yani. İyi de bana az. Sen şimdi biz dediğin sizin ipinizi tutan her kimse ona benden bir selam söylesen. 7 ciddini önüme getirip serseyip ipotek etse Kafkas'ın haram tırnağını ona gene vermem. Bizde satılık mal yok İsmail Aga. Biz bunca yıldır Kafkas'la derdi de ekmeği de böldük yedik. Ecel gelirse onu da 2'ye böleriz. Anlatabildim mi? Azdan az, çoktan çok bu saatten sonra. Onun da zamanı gelecek. Şimdi değil. Hadi oğlum. Canım istemiyor. Allah Allah. Niye istemiyor oğlum? Normalde ağzını şapurtada yiyorsun ama. Hadi babacığım hadi bak daha eşya alacağız. Sonra da sana sürprizim var. Hadi. Ne sürprizi? Yo oltaya geldin gene. He? Günaydın Şampiyonlar Ligi. Oo Zafer Hoca hoş geldin ya. Gözümüz yollarda kaldı. Allah bana hiç karışma. Hiç halim takatim yok. Açlıktan da geberiyorum. Bak Zafer amcan nasıl yiyor. Hadi oğlum sen de. Hadi at ağzına. Zafer amca neredeydin? Çok merak ettik. Ben de seni çok merak ettim. Kusura bakma şampiyon ya. Acil bir işim çıktı ya. Ne oldu oğlum acil işin falan ha? Geleceğim demişsin buhar olmuşsun. Ne oldu zoruna mı gitti ya? Bir kere de ben kaybolayım ortadan. Hepsini mi yapacaksın yani? Aynı şey mi? Vallahi insanlar üzülüyorsa aynı şey kardeşim. Sen burada kalacaksın, gitmeyeceksin. Ben de ortadan kaybolmayacağım. Yapıştır. Süper. Burayı iyi oynarsın. Allah var burayı... Kafkas ofise gel. Günaydın hocam. Kafkas. Sabah sabah ne kadar sempatik değil mi? Müthiş. Kafkas. Gel gel Kafkas. Otur otur. İmzala bakalım. Neyi hocam bu ne? Kira kontratı. Evdeki müştemilatı sana 1 yıllığına kiralıyorum. Ya hadi. Hocam eksik olmayın teşekkür ederim ama ben ev tuttum. Kapora verdin mi? Bak verdiysen yarısını ben veririm. Bırak yansın. Yok yok hocam mevzu o değil. Hem kapora falan da ödemedim de. Ben size çok mahcubum hocam. Yani size çok yük oldum gerçekten. Biraz uzak kalsak. Ben sana yakın olayım diye bu müştemilatı kiralamıyorum. Ben güneşe yakın olmak istiyorum. Kardeşinin evinde olanları gördün. Yahu sen güneşi kime emanet edeceksin? Kim bakacak? Kim göz kulak olacak? Hadi imzala. Hocam gerçekten. Bak gerçekten deyip benim sinirimi bozma. Yıllar önce benim sözümü dinlemedim. Sana fiske vurmadım. Ama şimdi evire çevire döverim. İmzala. 1 yılda para istemiyorum. Bak para yok. Hadi para istemiyorum. Hocam benim param var. Tamam biliyorum param var. Ama o parayı güneşin sağlığı için, tedavisi için harcayacaksın. 1 kuruş başka yere harcamayacaksın. 1 yıl sonra da eğer paran olursa buradaki rakamı senden çatır çatır alırım. Anlaştık mı? Anlaştık mı? İnatçı. Anlaştık hocam. Oh be. İçimi kuruttun. İmzala. Nereye?
ağlamaktan başka bir şey bilmiyor ki. Bak altta oraya adın yazıyor ha. O nedir ya? Adamın yaptığı iyiliğin içinde eziyet var ya. Ya madem odayı vereceksin, arkadaşı kiralayacaksan al adamı odayı ver yani. Bu şimdi bize ne yapmaya çalışıyor? Dinle vallahi bak çok konuşuyorsun ya. İş yapalım bak ben oğluma söz verdim. Bu gece evimizde kalacağız. Oo, evimizde kalacağızlar başladı. Bu gece oğlumla oldu. Bu gece evimizde oğlumuzu verene kalacağız oldu öyle mi? Vay be. Ulan var ya bak yemin ederim Zafer. 10 dakika daha dayansaymışsın sırf çene çıkacakmışsın bak. Sen de kol çıkmışsın birader. Burada bir kutu var ya. Lazım mı bu? Ay canım benim ya, bu Nesrin çocukluk kutusu ya. Defter, mefter, anket, fotoğraflar. Vereyim de şey yapsın ya, bir sevinsin kızcağız. Hadi abi hadi. Hadi abi. Hadi abi. Aman yani ya. Hocam biz niye salona gitmedik? Kural ihlali yapıyorsun. Soru sormak yok. Çenen değil vücudun çalışacak. Koşacaksın. Hadi bakalım. İşte hop. Nereye gidiyorsun? Oradan koşmayacaksın. Buradan koşacaksın. Hocam ben nasıl koşayım o dalların arasından? Delik deşik olurum. Evet. Eski öğrenene kadar delik deşik olacaksın. Canın biraz acıyacak ama acımadan başarı olmaz. Çıkış 30. İniş 30. 30 ne? Saniye. Oğlum Kerem sen istedin lan bunu. Şampiyon kahvaltısı mı? Evet, şampiyon kahvaltısı hazırlayacağım ama sucuklu yumurtayı babam kadar iyi yapamam, söyleyeyim. Baba! Güneş. Oğlum dur terliyim oğlum çok. Olsun, bir şey olmaz. Fırat, hani birlikte yapacaktık kahvaltıdan sonra başlamışsınız. Çok iş vardı başlayalım dedik biz de. Baba, benim odamı hazırlayalım. Dur bir oğlum acele etme Zafer abin de gelsin. Abim nerede ki? Ya abin ben içeride bir kutu buldum seninmiş. Ne? Ne kutusu, ne var içinde? Allah açıkçası bilmiyorum bakmadım. Abine verdim direkt o da senin odana götürdü. Sonra da gelmedi işte tipik Zafer kaytardı gene. Ha, iyi ben şunları içeri bırakayım sonra gelirim hep birlikte yaparız. Abime söylerim. Tamam söyle de gelsin Allah aşkına ya. Tamam. Abi. Şey söyleyeceğim. Bunlar böyle gitmiş bitmiş şeyler değil mi Nesli? Hani böyle çocukken olur ya. Niye ne kadar sevdiğimizi falan anlamayız. Böyle şeyler değil mi bunlar? Konuşsana yavru Ceylan. Niye böyle yapıyorsun? Ben Kafkas'a aşık değilim desene bana. Abi yalvarırım sus. Lütfen. Bahçedeler duyacak. Ya ben çocuktum geçti bitti desene bana. Bitti. Geçmedi. Geçmiyor. Ya ben ne kadar söyledim bunu kendime sen biliyor musun? Biliyor musun? Ben her gece dua ediyorum Allah'ım alın o kalbimden diye ama olmuyor. Olmuyor abi. Ulan abin senin o. Abin. Değil. O benim sevdiğim adam. Öyle bir şey yok. Senin aklın karışmış. Öyle haydi
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Sen benim bacımsın. Öyle bir şey yok. Ulan Eylül'ü beraber gömdük biz. Eylül'ü biz beraber toprağa verdik mi? Ya engel olamıyorum kendime abi, anlamıyor musun? Eylül öldüğünde benim içim yandı, içim. Ama içimde yaşanan umuda engel olamıyorum. Çok utanıyorum. Abi çok utanıyorum. Ben Kafkas'ı çok seviyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok Nesli. Öyle bir şey yok. Sen daha çocuksun. Bak sen benim bacıma aşık olamaz. Kafkas'a hiç aşık olamaz. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma, yapma. Öyle bir şey yok. Yapma lütfen, yapma lütfen, yapma lütfen, yapma. Ya, lütfen yapma. Yapma. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aferin. Tam zamanında geldin. Hocam bitti mi? Her tarafım kesildi. İşte eski yapmayı bilmiyorsun. Onun için yoruluyorsun. Daha çok çalışman lazım. Hocam ben daha koşamam. Ölüyorum. Isınma bitti. Isınma mı? Evet. Sen ısınmadığın için çok yoruldun böyle. Şimdi ısındın, yorulmazsın. Seni böyle yokuş yukarı bir yer bulacağım. Orada koşturacağım. Hadi bakalım bin arabaya. Hadi evladım hadi. Görülen lüzum üzerine şikayetçi Suna Özer'in tanık olarak dinlenmesine. Alın Suna Hanım içeri. Suna Özer. Tanık Suna Özer. Buyurun Suna Hanım. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem ol vur beni. Beni yollarda bul baba, yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün. Nesli. Niye öyle kapı eşiğinde oturuyorsun? Neyin var? Ne oldu? Bir şey yok baba, Güneş uyudu da ben de oturuyordum öyle. İçeridekiler çalışıyor mu? Bilmem, çalışıyorlardı en son. Kerem otur. Otur. Şimdi Nesli sen içeri gir, pamuk, tentir diyot, oksijen su falan getir, bak yara bir içinde. Ben de Kafkas'la Zafer'e bakayım biraz. Yaman hocam. Kafkas gelecekse ben gideyim isterseniz. Dışarıda bir yerde ben baktırırım yaralarıma. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çünkü idman devam ediyor. Hadi otur. Otur. O ne abi burada ya? Bu ne? Ne oldu oğlum, iyi misin? İyiyim, bir şey yok. Emin misin oğlum? Bir şeyin yok değil mi ha? Bana ne olur karışma ya. Kafkas iyiyim, böyle 2 dakika. Şey yapmam lazım. İyiyim yani. İyi. Ya şu Nesli'ye söyleseydik de bir temizlik malzemesi. Abi ne istediğimi ver, ben yapayım abi, ne yapayım? Tamam Ben oğlum dur. Lan sakin ol, otur. Otur. Ne oldu, Nesli'yle bir problem mi var ha? Bir sıkıntı mı oldu? Ya yok Kafkas, ne oldu, bana bir şey yap. Durayım böyle bir. Ben bir çıkayım ya, ben şey yapayım bir. Acıyor mu? Yok ya. Yaktı biraz sadece.
Nesli. Daha bitmedi mi? Bitti baba. Bitti. Hayır oğlum. Ben bir güneşe bakayım, tamam mı? Sen de şu boyayla... Bu cinsin ne işi var burada? Ben getirdim, bir mahsuru mu var? Sen mi getirdin? Hayırdır? Kerem artık benim öğrencim. Nesli, hadi güneşi uyandıralım, biz gidelim. Zaten çok iş var. Yarın hallederiz. Yarın olmaz Kafkas. Her şey bugün bitecek, bugün. Hocam bana Fırat demenizi tercih ederim. Ne olur üstelemeyin. Ben güneş alıp gideyim. Hadi. Fırat, hiçbir yere gidemezsin. Bugün her şey bitecek Fırat Efendi. Bu çocuk var ya, bu çocuk. Evet, bu çocuğun kim olduğunu ben biliyorum. Ama sen benim kim olduğumu unutmuşsun. Gözlerinden okuyorum. Bu adam salonumuzu bastı. Hadi sen şu boyayı hallet. Ben de gidip şu atılacakları atayım. Atılacakları Kerem atacak. Kim? Kerem. Yok hocam, ben hallederim kendi işimi. Hayır. O halledecek. Nasıl yani hocam? Ya bunun yaptığını başkası yapsa sen onu affeder miydin? Ha? Zafer, ben öğrencilerimin benden sonra yaptıkları hataları affetmem. Ama benden önceki hataların çetelesini tutmuş olsam bir tek öğrencim kalmaz. Hadi boya işine. Marş marş. Sen de müştemilata. Hadi bakalım. Hocam kusura bakmayın ama ben olsam da yardım edemem bu adama. Ben sana yardım et demiyorum. Ben sana idman yap diyorum. İdman daha bitmedi. Müştemilata gideceksin, eşyaları çıkaracaksın ve ağırlık çalışmış olacaksın. Yok hocam, imkansız. Ben gideyim izin verirseniz. Bu kadar ağır yükü kaldıramam zaten. No. İyi o zaman, sen bilirsin. Yolun açık olsun. Ne dikilip duruyorsunuz? Ha? Hadi yürüyün. Hadi yürüyün. Hadi. Zafer. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Vur. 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 Hızlı. Evet. Vur. Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Tamam. Bugünlük yeter. Hadi duşa gir. Hadi. Hocam. Ha. İdman bittiğine göre bir şey sorabilir miyim? Sorabilirsin. Sor bakalım. Hocam öfkemi sınadınız değil mi? Ondan taşıttınız eşyaları bana. Yo. Kol kaslarını çalıştırmak için taşıttım. Bak şunu kafana sok. Kinin ve öfken benim bulunduğum yere asla giremez. Kinim ve öfkem yok hocam. Sadece amacım var. Aferin. İdman yarın sabah 6'da. 6 mı? 5.30. Hocam
O çok erken bir saat değil mi? 5'i 1 geçerse idman iptal. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.